Stand laso a-light apot ke nangdun ke ladak jo, dak si nangdun ho. Ingtang klong sa jo nangtum ta nam ik tame. Labang ke lapen ne share vek nangpo labang nahok na share vek nangpo nangtum ta kanghon do tame neliphan de ente. Mo laso tang-et ako nanglitum nanglang on thuno. Kardom. Una cartica que yo guardo donde te escribí, que te sueño y que te quiero tanto, que hace rato está mi corazón latiendo por ti, latiendo por ti. Kardom nangpiklo, kardom. Neli men ke Lucky Bey. Neli YouTube amen ke labang ke ene simple. Nening kehang mane nening kangsam si Lucky Bey Official pu abang ne methang chibilo. Pen nening aklong pen nangchethan nangtum lason lo nanglitum aphan. Hosapelo ne kar-i, 2-3 week ne dolo la, no, mate 1 month lo, 1 month pen la-an kar-ilo, anke non aphi nening kedok nei, mane nening kehang nei, mate ne kar-i nei ason nangle chitlo, pini anke ne ta kemang ason long chitlo lasi langpon lonang, kopima pute nangtum ta manghumepo. Stand. Stand nanglelo. Laso stand, isi along 650. 650. La a-stand abang ke kali he, lake DSLR stand. Lake pathu ban si kenam jo lahai ke DSLR stand pasai de lake. Labang ke DSLR stand. Laso a-light apot ke nangdun ke ladak jo, dak si nangdun ho. Amat laso a-stand abang ke DSLR chingnang ne det alam abang ke. Neli abang ke DSLR pensi video selam lam. Ajat same no ho dam same, lapu anat ke ekdom ajat plan ole, ajat ole pupo anpar ne abang ke, la DSLR pen shoot lo tangte anung blur vang-ui mate anung background langme-ui. Pupu lahai matha pu mate background langmesen pon ke lasonsi DSLR pen ingnam malom tame shoot dambom lapu ajat jo. Eke laso apini koson laso apot ke di DSLR alongsi, DSLR alongsi kenamlo labang ke di. DSLR abangsi namlo amat ladak abang ke DSLR chingnang ne det amat light abang thon ronglo don marli to. Dak abang ke light abang thon ronglo, anke laso DSLR abang ke ako light along stand abangsi ako thon thu ronglo jo lake. Ingtang klong sa jo nangtum ta nam ik tame. Labang ke 1700. Labang ke 1700 pen labang ke 650 don marli to. Non, nelitum me ajo abang dak jo. Dak TikTok, video, reel video lahai kaselam ke ladak lo. Alam abang ke. Lasi non ta netum shoot thupo belo mane, oh my God. Lapen det hedi, al netum non son 10 ta, 15 ta mane 10, 15 ta hedi, la-an shoot pon ke ekbar pensi video jok thuthu lapu ajat jo don marli to. Non abang ke lapu anat, video mate photo ta shoot ne, ako video shoot nangthu pini abang ke lasi video shoot ta. Nangtum jongsi langmesen te Lucky Bey Official alongsi laso chera klangpon, chera ta klangpon de. Don marli to lasi like, subscribe ke nangveklo lapen ne share vek nangpo labang nahok na share vek nangpo nangtum ta kanghon do tame neliphan de ente. Mo laso tang-et ako nanglitum nanglang on thuno. Kardom. Jo don marli atum non click tang-et pen aphoto lo. Nanglitum ta jongsi langmesen te like lapen subscribe ik vek tha. Aphoto lang ik tha. Lucky Bey click.